Hello, boi, na dam dam hinam? Eh, ka dam dam na te, no, na la. Keiho jong ka dam na o hi, na pa jong dam na, na nao jong dam na hi. Phailei la na bol pan na ta. Phailei jong abol pan apat ta hi. Gu le da jong pha na hi, kisu na hi, tukum hi. He, he, henge heno, ajong la na. Henge boi, nang jong damsel in o. Ole, ole. Boinu! Nenei! Hung ta di ti mo? Ipi ham no? I lou lhou pau khatvei ka ve jap tang o. Choi thei thei choi pe in lang. Na loinu jong chu kitep min lang ka chi va hun ta. Henge heno ka loinu ga phone inge. Hat, hung o lou va ka chi va te. Ka chi va hun ta boi, ka chi hun o, go hung ju ka in. Tuni chu nungah khat beng hung la pha di. Lamlong lai ta nungah khat beng lou ta. Ipi na sei hi ve gilkel um lheh. Henge ba, ipham khat min tin kini le ba pha di he. Na lim lim hun to ne engen, ne engen. Bus, nungah hung e, nungah hung e. Ahoi ne. Nene hilou ham o? Tuni chu ba fresh na e. Tuni chu ba fresh na e. Ha, chute, chute, idal duch. Hai, hai. Khamat, khamat. Pala na bang ngon hanau. Mo va va ji hon hi to ngo. Injo khat cha khat nau lungsunga hung cham khon le chun. Keiho ipi kati diu. Nati lou ong na. Nge boss. Nisa na neh khompi na don khompi na naote khat. Ipi dinga hita hi na bol jing ham na kilom hi e. Nei. Tuni chun fresh ne. Mo va va ji hi to ngo. Chabi chen pite. In pi o. In pi vo. Hey, nang koi ni ham? Ipi dia, keiho kikah nung kijat u nam. Bol sa tau. I bol sa chai te le thu sei ding chu. Bol tau. Alo pha ta. Hai! Ngai ta! Nalim ta! He o. Hoilai nache ding ham? Phailei a natong dinga kahung hi. He o, ipi pi hile. Nathisan a halon valin, in a first aid kabol ute. Hung o che ute. Heno! Heno! Ajong lo che tange. Henge Hat, kipa um e. Henu, hung un o boi, hung un o. Ipi nung ti ham, hung un ta, hung lut un ta. Henu, naha kisukha ten hila. Hoilai lai jong nan kisukha u hitam. Ana tou un o, ken lou ho hin lange. He o, naha thoh lal am? Ka thoh lal poi. Kei jeh a nathisan soh. Khoh lou pia. Hung dam thotho nate. Hin boinu ga thi thingpi tang athi ho chu. Amai ho chu. Henu, ipi ti lom lom a, nahung ha kisukha na e, namai ho jong chu. Ipi ti hi jong boi nache nau chu. Ina tiu jong. Ipi ti jong. Hoilang ipi thu ipi la ma ha. Hepa, phailei kache hon a chu. Lampi a Gogo hon, eina dai eng uva. Tia ka u hin kei neh eihung hotna lama kisukha ahi. Oh. Cholai mong mong khu val uva chu, uichal ngen nu hin lou pa hin lou ngen, acha lou, acha lou u jong khu. Val behseh ding u, akhan cha lom lom u jong nikha vah tave tau. Boi, hoilai hon ni ong nang. Ipi kin a nahung ham? Saikul lang ho kepa. Upai kanei lou phat na mi lou a sum lou a hung kahi. Nanu le napa um lou boi? Aum tahih pa. In le lou jong kisoh a kanei lou phat na. Hitia hi kivahna di ho la kavah lele. Oh, chuchu hi la pha jeng a chu. In a hin um den in lang. Nanu le nanao kithopi le chun jeng chu. Neh le chah kihol thu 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 a. Cho, hepa. Hitobang insunga um din kei lhing jou ponge. Acha lou ji tobang jong he jou jai ponge. Um tam ta, ipi na kiphat lam ham. Chomkhat um le chun acha lou dan hin he tave ta chun. Henge hepa. Pha jeng a chu boi, um jeng ta. Kisutheng in lang. Nei nang jong na u ding room sutheng in lang. He tupi o kichorsah in. Henge heno. Pha jeng a chu. He u, chilang khun chele chun bathroom um ve ta, na kisutheng ta o. Ken room ho in sutheng peh inge. Ole, ole. Hello. Gogo mam. Eh, um e. Phone in tu sa te. Hen boss, min nang call e. Hello. Go, nu sei khei cho. Eh. Oi, oi, oi. Ipi thu ham? Thu kaja dan toh ba le. Nene khu nangin alhoh gu in eng bol e tiu chu la. Iti dan a, kei ti hong na gel lou ha. Nang i nati hong he o. Sum nadei le sum kapia, von nadei le von kapia. Iti tua nangin kalungset nu neng bol got ong. Acha, kahet lou he o. Nei ngaidam o. Nakimanchah na diu sanga kan thot ding. Hivanga na vel bol lou diu chu. Na vel bol leu phalou diu chu. Phaten na ve sui tau, kakoi ta ho. Henge he o. Hei ha. Boi khe kit ta. Ipi thu ta boss, koi ham? Nene ibol nau chu, heo sese nahet da. Ei gi u chu la. Aman jong nadei dan hi chu. Tua chu la, i lo diu ta. Asum naneh neh a ta chu, asei jouse nangai ngai ta chu la. Sum thum be vo, gilkel me. Kati lou bai he. Thum vo, thum vo. Chimna um hon e, neh ngen. Sum lai jana mat kila doh ta. Ot di mai. A in va pa vang khatvei beh kakhet kha tu ka sia. Kalung oi lou di. Ei lei thu lou kichai ta na. Ot di nati le. Upai um lou cho jo. Asum ha kini avala chu teitei di chu. Chisanga chun Pathen vetsui piu tin. Sum jo chu kithum jiji leu hen hita chu. Apha jing e, apha jing e. Na kichai deh uve, na sum du thei u jong. Nang dinga pana free a tho tho sanga sum mu a tho di o chu ba pha jing e. Nati lou ong. Henge ba. Chute, chute. Um um leu hen, ahilou lou, nasei doh che che diu he. Sum du lou dan dan uva. Ha, chute. As, hin lo te. Nao? Hoiche, hoiche, ken enge. Cho phanante. Ken e nange cho popo. Akhoh e, hoiche, hoiche. Nalal di chu. Kate he o ipi, eini thakhat ihi chu me. Iti eini kibah them, lei le van banga kikhit chu. Eini kibahna di lampi umlou pi. Che, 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 kakichol. He u chi chu ne e cha in lang chom khat hung to. Ipi thu ham nao? Henu le hepa hung gen inte, adang ipi ipi bol diu ham kabol doh nge. Avat doh hon e he u, avat doh hon pet pet in nom in kichol in. Nom hila, chilai a na kitong ni lhum jongle, ka in a kamo um sangin nop kasa jo e ne. Hitabang insunga hung pen kha hi, leiset chunga vangpha pen hite ne. He u mi khat kalungset intin, ahivanga aman la eihet phalou ding. Nao, thil khat kan vetsah ding cha. China, namu thei am? Iti kamu thei ding ham nasakhao sunga um chu. Chibanga chu, Nalungset pa koma chu, he o, kadei e, kalungset e, nati lou le kon hetpi ding ham? Ahile sakhao a um chu, khatpa dinga adeimo tah nahile, akilah nadem? Dei hih jongle, napeh ngal jeh a chu, thil khat beh agel ding chu la. Pai thei ham, lah thei ham? Chua chu hung kicheh tave ta. Aya, he u thugil nahe ta. Mihao hon genthei ima toh lou jeh uva, ima hepha lou. Eiti hi genthei kiti jongle, agen a kikhai mong mong. Hiche jeh a hi hetphah lou lou ding. Ikum ilhan toh lou va, kimoh hetdoh tai. Chen, chete, henu le pa hung geh ninte. Ahile e, he u dukan kache uva te. Chu he pule le tena umpa khu hilou amo? Hichu. Asei leu lungset umtah hichu. Amin pi bhai. Mamang hi a Saikul lang ho hile kilom a chu. Langpe a iti hung um baha nahet lou. Nel a chah kihol thu hi ja. Eiho langa sum hung holna hung um kha ja ho. O, lungset sa. He pule le teni hung khu aphone e. Achan a ilou hon toh. Mi amo hom tho tho hon dan khu. Phayeng khu amani dinga jong lungmon um dom na ta. In le lou det cheng chunga nei hon a. A um ding asasa ding jong umlou. Phayeng a khu. Chen chete. Mi insung thu eini lunggimna ding hipoi e. Kate he o ipi, eini thakhat ihi chu me. Iti kei ama miho cha toh thakhat kihi thei ding. Ipi ham khat vang hi um hinte. Thil hetchen kala phat ding um hi. Khosunga iga hetdom ho khat gadoh ding. Hitia igel a ilungkham kham sang gadoh ding. Hat, ipi nana bol ta? Ehe o, hung tou o, pahcha tui kana chap hi chu. Tou o he o. Na pon tho ji e. Ipi thu tam he o? He nu le he pa ho la. Gavah doh u chu mun khat na. O, apha jeng e Hat. Ka lungboina tah khat um intin lungset tah in nei seipeh tong na. Ka het le na seipeh nange ipi thu ham? Hat. Nenei te khu iti net nut ham? Nei seichen peh tong o. Ka um vanga ka het thei lou. Ka lung noh pha val jeng. He o, Nenei khu chulai a um vanga khu a in tahtah u hipoi e. A u pasal khat toh hija aneo lai hon a anu le apan ana dalhah hon hite. Tua a upa vang jinei ta. Ama khu anu neo le apa neo vin aneo a kona acha tahtah banga asin hon. Anei agou chan gei hon lo dinga acha bang banga akisin hon. Nenei jong apenna anu apa banga agel hon hite. Ipi dinga na lungthim ham? Nikhat ni chu eini kibang e ti jeh a ka lungthim kei. Na hinkho hon kibang thim a le asei hina ta. Ahivanga ama vangpha a A insung min akhohsah a. Kei vang, ahi ti hi kei jing e. Ei jongle, gache phei nge o. Eina nga lal get uvin te. Kipa um e Hat. Henge he o. Boinu, Nei, hung tadi o. Ipi ham nu? Boi, na u toh lou gave vah hon tang o. Henge nu. He nu, ipi toh ding um ham lou a? Ipi toh ding um hah chu, mi kibolsah hijongle, gavil jep hon in kati hi chu. O, henge nu. Boi, nop nasah sah hinam, naphat phat hinam? Nopna chu he nu. Nadei khat aumlou, avat aum ahile, naneh nom um jongle, ichoh ta o. Phanante, phanante. Hita, hita. Apha e. Laiya kauma, jingkah nilhah a neh ding kamu hi, kei dinga phapen hi. Hijongle boi, hita. Angai. Nadei khat beh kichoh in kati hi chu. Kilah ta, kilah ta. Eijongle nu, lam ngailou chu. Eijongle nu, gache hon nge a. Gache hon ta boi, gache hon ta. Gache hon ta boi, na u toh. Henge le, hung kikhel doh inge. He u, chulai khu kihei o, chonglhat tou pa te. Lai hin tou te o. Nao, henu hon phai le a che dinga eisol a, laiya ipi bol ding ti ham? Anop nopna chomkhat beh umna hite. Insung a na ki um um jeng. He o, lungsetna nanei kha am? Chaga genthei khi vangin lungset vang kana nei kha e. Ahin, genthei jeh in lamlhung jou talouvin. Chujeh a hi, lungset hi avel a nei talou dinga kakigel lhah e. Hoilai ho ham he o. Genthei jeh a lungset khat gamo khan di vang. Avel in lungset thu hi vel phah pu da tin o. He u, guhthim a kasel guh hi napi leng, nakilah dem? Ipi ang nao? Ipi hile kive phat phat na to. He u, lungset lamlhung jou lou chu, ken kahin jop nom e. Numei dinga vang, seingam vang um pon. Hijongle, kalunga um lungset hi jop khom hite he u. Ibola hilou lou nasei ham nao? Sei hih in. Gel jong gel hih in, ahithei lou ding ibola nasei sei ham? He o, ahithei lou ding ima um hih e. Kei vang nanop lou le in a jong ka um lou ding ahi. Nao, beta, thil khat sei nge a. Henu le hepan kineppi tah nanei hon hia. Nang jong pasal mi bol thei tah khat toh nakichen ding chu. He o, lungsetnan hao le vai akhen poi tia thu a jong kisei sei, la a jong kisa ji khu nahet lou ham? Kei chaga in hoilai a kalah a nang kavah ding? Ahi mong a nao, nopmo sah hih in lang, lungset hi avel a nei talou dia kakigel hi. Khen nung teng le tahsa le lungthim in athoh lal bep e. Kei jong chaga kahi chu la. Eikikhetna ipi um ong? He o, Pathen in nikhat le chaga ho akiledoh sah tei ji e. Henge, chaga nahi ti kahe. Ahin, chaga in iti hinkho aman ham ti vang nahepoi. Naneo a pat, nanu neo le napa neo in acha hon tabang banga nahin sin hon a, chagat sah man lou a nahin boipi hon ahi. Amani dei a hinkho naman ding kadeisah e. Nagel thei lou ding le, ana che tan, kei hung taponge. Nao, hiti chun gel hih tang. Nei lungset le nagel lou ding joh ahi. Ijemtin henu le hepan hung hedoh kha tale, kei hoilai kasoh a neh le chah kakilah ding ham? Adang nasei jouse vang bol nange. Ahin, lungset thu vang sei hih in. O, chutile, kei joh in a um da hi nei tina hi chu ana. Nao? Ahipoi nao. Henu le hepan nang bou nakineppi a, ipi dinga in dalhah gei ding lung nagel ham? In a um a ichang a guhthim a genthei thoh thoh sanga, in dalha leng kei dinga joh nom joh inte. Mu jong kahin mu lou ding hita a. Hiti chun gel hih in nao. Chutia chan chu nana pha a, kei jeh a insung aboi ti sangin nang nagel gel cheh tante. Lunghang hih ta. Ahin, koima dang vang hetsah hih in. Ijoule mi noise nachan kha ding. Che tia le. Ere, Nenei toh sohpa lou mo, tua hung kipo chu. Hichu la namu hon lam. Era. Yo, call ga bol te. Henge boss. Hello. Hin. Ala tai kihoupin. Oh. Hello. Ipi thu ham? Nenei chu na, phatah kavet uva. Well done. Tuni in uva umpa toh hung pot hon a. Tua kile hon ta. Gari a hung kipoh hon dan vang chu. Asung lut jep hon ta kilou. Nana kham lou o. Na kilou u. Hi, ka kham lou, ka vet tho. Hei ha, nangho la kikam phei do. Phaten ve uvin kiti chu, mi toh kilhon leu na ki diu. Midang na chansah lou diu kati nahi chu. He ngol, ka ten. Na kichai de. In uva umpa chu, ana kou doh uvin lang phaten na ki tau. Voh vang navoh lou diu chong. Mi hetsah lou diu chu. Sum themkhat kahin thot diu chu. Na account a phaten nave sui tau. Henge ho. Sum ahin thot kit ding te. Ahi a, chapa chu min pi tai. Sopa chu. Chapa chu, chapa chu. Ahivang a, khatvei kihoupi u ngai di chu. Nangin hin koudoh to. Henge boss. Boi! Von nape chai le, in tom langa lhohdoh ding ho khu nalhohdoh o. Henge no. He u, hung o, dom khom te. Cho, ngai he, ken ol ol bol nange, kini. Hung doh o, ka dop lou lou din hisah ham. He nu ten mu le, ei lou lou gel kha di chu. Kate, kate. He u, ana um ta o. Ole, ole. Hin. Ipi ham o? Kilah tang. Ve o. Kati, phone hi ahi la. Hin, ipi kilo dem, hin, tam thei pong. Choi tang u he o. Tham tham le chun nan tham thei di hi chu. As. Jachat um, hin khua jong kichoi kha lou. Ha, kichoi o, kichoi o. Kichoi o, kichoi in. Kana man lui sa hita bou chu. Phone sunga chu sim jong kahat hi a. Nilhah pung 7 chat le kan phone di chu o. Bai, anom ta dio. Ipi nabol ta bai? Thil neo neo kaga bol chu, ipi thu ta? Kapa ho nakimutopi nom, kan koupi ding ham? Eh, hello pi. Nang kakihoupi nom bou chu. Oh, ipi thu ta? Eh, laimun hi nom thei he, nahung kihou te. Oh, ole, ole. Sohpa, nahung lhun ta. Keiho nahung meng tung o. Toh ding tham ding tamtah um a. Ale, numei umna bou namun khat hai. Bai, ipi thu a nin kou ham? Ka kile gang lou le boi de. Ino wallet. Non ta kyo tu non ta. Na ki discipline nei sa na e. Ole ne ne ngai ham. Do do ding dong do hono. Pha su mo ngai he. Ipi thu ham bai? Ipi sukhel bolkhel ka nei ham? Sukhel. Ngai lou bisi, ngai lou bisi. Masa numei teni masanga chu la na kigum sah kei jin. Tuni chu na gum jou hih be. Ole ne ne na va ngoi ngam hitam. Ne ne khu. Apu um ata chu. Avela. Nan kilhon le le pi kit le. Nan dongma bol le le kit le. Chuk chuk cha. Only action. Kihet ta. Kihet ta. Kihet ta. Ale na kilungset hung ngam ham? Eh, ga lo han khat hai. Khin un te, khin un te, kin bol nge. Hey! Hung ta, pasal ni le kitham te. Hey! Bada, bada, bada. Pang ngam lou. Bai. Nomo sa hi vo. Ka toh di ka bol di tam e. Nidang le kihol ho tau te. Agi sai hai mi ni to. Only action. Ei dan dan a. Ka lungbon a singak su se. A kichat dan chu. Hung pang ngei ngei le. Side kick a neh di chu. Avang phalai chet ta chu. Hung, e o, he, mi a ding kisei mo be ve, chu te. Eh, pung 7 lhingdoh ta hi o. Ga phone inge ka upa hi. He o. Na kichol tam? Ka kichol ta hi. Nang la? Kot ana kil hi o. Henu le pa lup ding kahung di hi. Kan ngai vale. Ken jong tahsan ta ka lungset. Hei vanga ka tahsan lalna khat um ta. Ipi ti dan a ong he o? Jing le henu le hepa potdoh hon di a. Apotdoh hon teng na seipeh tange a. Ole. Ei jong le nomin kichol tai te a. Ngai lou, kahung di chu. Nao, thil khat ka sei ding ngai to. I kichen teng le na. Nom hi jong le chun. I kichol khom ji tho tho di chu. Tua vang i kichol khom thei lou di chu a. Nang jong mi toh na kichol khom thei lou ding. Kei jong mi toh ka kichol khom thei lou ding. I kichen teng le vang na. Ole, he o mangpha. Mangpha. Mang. Hoi apa. Ana va to ni tong. Kong kile pai hon ta chu. Ole pa. Hiyo, phone hung e ga kihoupi in. Hello. Tuni ban um lam nahet doh hon lou ham, nahung kigo doh hon in. Kahet doh lou chu la. Che hon le chun naboi thotho hon de he, lamkah tui kah nagenthei hon sangin in a hung kile hon tan. He he, hung kikile tah ta, lamkah a kiboi sang chun. Von nom le iti hung kiche ding ham. He o hung tou vo, noma jong kihong man ji lou. Aki umkhom vanga. Kati, eikihou hou jeng ji chu la. Chukala chu iti hung kihou chom ding ham. Kei vang, phat cheh a hitia umkhom a kihou hou ding bou kathanom e. Cho, cho, nom chan hi alhou ding jat jong hilou pia. Ipi em? Kalungset val jeh hi chu o he o. E, he o ipi dan nei tahsan lou ham. Nang chu anei umsa hi tiu chu la. Konem? Koi dang hi diam, khatvei a holoi chu la. Phailei a, angol hiu ha, ching hiu ha. Laiya, ikiboipi ho chu la. Athangset jeh a asei u hi chu. Chuchun natahsan a, katahsan poi neiti ham. Chi thu lah lou ho po. Nao, iti ham genthei kihi jeh in lungneona khat vang kanei nei jeng ji. He o lungneo hita. Itih chan hijongle, kalungset jing ding. Ipi hung lhung jongle, eikikhen lou ding chu o. Nao. Ijeh inem tia, vangset pia khenna hung sohkha le vang. Kei dia lungset kiti hi achaina hi jeng hen. Hey! Johnny! Ipi nabol u ham? Naya chalam hang. Toute, toute, toute. Ken nang lungset tah neh le chah ding nakihol thu a kakoi le. Iham nang naval cheh cheh. Nadinmun kivet tang. Ole ne, nei kichenpi le, in le nei le gou hi kakhotna um ding tia nagel a nalhep lha got ham. Naya chalam. Chen lang najun neh nathahna mama kakithah tang. Lai hin nang um thei hih ve ta chun. Soldoh ding chu, soldoh ding chu. Akilungset setna kiumsah le, aumchan val ta chu. Heno. Hepa. Kabol khel tai, lungset tah in nei ngaidam hon in. Hilai kadalhah a ken hoilai kasuh ding. Heno. Nei vo nom hon le nei vo hon in. Ahin, in a kon in vang nei nodoh hon hih beh in Heno. Nachaga nagenthei lam kihet le chu nomtah a um dinga. Tua chu salai nakhoi kha ta chu. Chita, chita, chita. Chita, chita. Heno, ka u themona ima umpoi. Hepa, ka u themona ima umpoi. Kei themmo hi. Lungset tah in, in a kon soldoh hon in. Thipchen in room in lut in kati le lut ta. Pasal ho jin helou le ken holpi na ve tang. Hepa. Lut ta, lut ta, lut in kati le lut ta. Chita, chita. Tukal nalim kiti lai insunga kimu lou ding chu. Ka in jong achung namu ding, asung navel mu lou ding chu. Chita, chita. Genthei in genthei lam kihet ding chu. Japi sah in. Kati chale e, abol ngam e kati chu o. Neh ding kihol tua, lungset mana aga kiumsah le. Kachanu hin koi ngam ve ta o. Mi het ding jong kajachat e. Chongnei, ken nan holpi na ve tang, gangchal in lha kang ta. Hera. Khai, khai, khai. Akinodoh ta chu. Agel te hita. Injo hospital jot nin boldoh kit uve ta chun. Ban ahi toh. Khel lhadoh te. Hey, hey, hey! Ipi thu um kit nei ta? Good news khat naja tauva. Ipi thu ham, pei tang. Nini te naopa chu nodoh tauve. Ipi dia o? Nini toh kikoi pet. Anu tenin toh kha ana, anodoh peh peh tau chu la. Phayeng a chu la, sum mu kit diu tai me. As, vei be sai kit kibol hen kiti avang phat ta. Ipi? Akikoi pet hon. Eh, ha. Akichai deh jeng e. Chuti le i upa chu call tang o. Sei u tin ne thei chu an le kithum u te. Gilkel um thim e. Hicho ba. Neh thei seh seh. Gilkel seh seh. Neh ngen, neh ngen. Hin call te. Call te. Nge boss. Hello. Hin, ala ta chu. Ipi thu ta? Heo. Nini te naopa chu kanodoh sah tauve. Tata, tamo mong o. Kanodoh sah tau. Good. Nangai te, nangai te, olmo. Well done, my boy. Cholman themkhat tou, in thot tau ngo hio. Henge, henge, henge. Ipi dan a kithot da diu. 10K kan thot diu chu. Nang chu themkhat na tam chan jing te. Chapa me ho, koi te. Ijat nan thot dam? Hei, boss, ijat nan thot da? 10K ti chu la. Ijat tina ha, 10K chu. 10K jong helou. 1000 tina chu K kiti chu. Oh. Ne ta bang. Tuni kholsa ding um kit ta chu la. Ahivanga ama chedoh le iti report pe kit uva. Sum hoilai kilah diu ta. Aphat phat in pon nante. Let's go. Hello, nao. He u, an naneh tam? Kaneh ta. Pung 7 kanga lal dan chu. Kei kachedoh chu insung nom hun tante na nao. Hoilah he u, nachedoh a pat kagenthei dan. Nang in la nahet phah pi pon natin. Ipi het phah lou nasei ham? Ken jong kaum lai sangin kan lungset cheh cheh nao. He u, henu vang kageldoh abang mo vale, alungthim se val. Oi, chuti sei hih tang, kona nu hitia chu sei diham? Nao, kana seisa ta chu la. Nikhat le tia hi um ding hi, tia kana seisa lou ham? Ole, nageldoh lou hitam? Kahe e, he u. He u, henu te umchan dan hi kadei tahih e. Hilai a um a genthei sangin nakoma genthei hijongle thohkhom ding kanom joh e. Hoiya nao, chuchu gel hih tang. Nikhat le, Pathen in eikiledoh sah ni ni le koima thu kila hih ve ta. Kahung pui thotho ding chu, olmo hih ta. Lungdong vang gel hih to nao. Phat sot vang lut tahih ve ta. Tua hi kaloipa toh thil khat kaboipi hon hian a. Hung kilolhing le nop ta ve ta. Holmo hih ta. Ole he u, chuphat chu kanga jing ding ahi. Henu ho hung get inte koi tange o. Ole, kasei hai mil hih ta nao. Pathen in eikiledoh sah uva ti ta chu. Lungdang nagel hih ta. Ole, ole, mangpha. Mang. Ole, ole, mangpha. Hello. Sei, na phat phat na am boi? Tu ta dia hi ka phat na hi. Iti le na hung doh di ta ong? Thai ni ham le ka hung di ta chu nu. Ipi thu um ham? Ipi thu hi di ham? Mo a nang chun Nenei alungset ne ati uva le kan doh chu. Atah ham boi? Ka lungset chu nu. Ahi vang a. Chuti le pha jeng chu. Nang dingin gel jing ta. Sot vang, sot sah lou di chu ong. Na hung doh doh, na kipui pai di hi jeng, i kithu khom di hi chu. Henge nu, nang gon gon chu hi jeng hen. Nangin pha na sah sah chu bol jeng in. Ahi jong le o. Henge nu, ahi jong le o. Ole, ole. Service nei kihol hol a na vah jeng. Mi naopa hi kit nalai. Hung kati le hung di hi jeng. Nenei, hung ti. Nu sese thai ni le hung doh di ta chu. Phaten kigel ta. Ka sei ngai le chun. Apha hi jeng. Hiche chaga genthei toh na kichen a, ipi na neh ding? Tulai a kel a thi a kithan chu, jachat um pen hi chu. Kihet ta. Sesei toh na kichen le, nop na sah di chu. Chulai a hung cheng in ti jong le hung jeng thei. Ahile henu, kei jong chaga kahi chu la. Itia ken nang ka chagat sah a chaga kahi nati ong? Nanu napa a nei gel thei hun lou. Ka sei na ngai lou le, nang jong ka nodoh di chu. Na nodoh le hoilang na suh di? Na upa la ajinun kipui a, hoilai na suh di? Na damna di pen chu, ka sei ngai le chun hi jeng. Mamang na nunggel lou ding. Na pumdon lou di chu. Na het na? Hang? Na het na am? Hang? Hinge henu. Hera, bol nge kati le iti ka bol lel di? Gangchel a na nungsun di hi chu. Tuni hi Sesei hung lhung ding ti chu na jadoh kha lou ham? Hei ha, iti du tang le. Hang? Sabas, nisih le dukan mai kitun tun di hi jeng. Mun chom a um a bon, neh thei chon di sum mun thot thot na. Wah, nga lal me. Thip, thip te. Pho a pat a imut chan gei ni. Neh ngen, neh ngen. Lo so no me. Ahung le. Ei het doh tete diu ya. Eihon, i nodoh sah lou jong. An het di hi ya. I lo diu ta. I lo diu. Lesahna ding la sum i nei pouvin. Idea khat. Chuchu hila sum jong pe ding neilou ta a. Idea chu. Sei ka tang. Ipi a. In hung lhun kah a thipchatna i kijam leu jeng chu la. Gel the. Mol neh sanga chomkhat khosung i dalhah u ngai tai. Sepai ngol hi a, sepai pan nauva saya mat sa ho ei bolsah tete diu chu. Chute, chomkhat kikang seu te. Kan seidoh thotho diu hi, ai banga ko seh seh a hang ho. Sesei in tuni kahung lhun ding ahi atin, ahung kholai leng hih beh e. Iya kahepo, nangni kihouna. Hoilah a kona ama hung doh din nahet ham? Khatvei a chu in phone a in seipeh hi chu la. Hello. Nao, nakijam tam? Kakijam got tai he o. Ipi nabol jong tuni? Hello. Nadam dam u nam? E, sei hung tou vo, nang thu chu kana sei hon hi chu o. Kadam dam nau hi. Dama nahung lhun le apha e. Imadang bol louva, kahung lhun lhun a lang kahung pei pei hi. He u, tuni lha ikihou thei lou di dan ahi. Ka u te ho mun chom a pat hung a. Suna pat kacha lo intin kalal dan. Tua jong mi kadimset uve. Nomo ana sa hi o he o. Nenei long, no. Nei. Hoi he no. Hei. Are. Hung o boi, nu Sese hung lhung te. Henge, henge, kahung e. Athot kit ve ito. Ipi ti ta. Chitang o, nu salam kabol tang. Lai chun tou ing ta boi. Pa, ina mi khat um e ti thu kaja a. Umaya ni vela pot ta chu. Chaga genthei ahi jeh a, ilungsetna akiumsah le, nei le gou ho jouse hi, an deichat phatna kinodoh hita chu. Oh, kaum lou pet hi chu avangphat hita chu. Itih chan um dinga nahung ong sei? Tuchung hi chomkhat setpi um dinga kahung e no. Tohgon khat hi molso teitei na dinga sot jep um ding kati e. Ipi tohgon nanei ong sei? Ole puilut ding nati ngap tam? Kagel thim ta chu pa. Pha chu, pha chu. Thouna thei thei a kitho khom diu hi chu. Phaten hin gong ta. Ei jong le ong no, gaching e. Nei, gaching e ong. Injo a kakou a chu koi toh nakihou ong? Kaloi ho toh kakihou e no. Sesei khu nang dinga kasei hi a nahung da thei lou di chu. Heno, ka um a umil jou ponge. Oh, mi lah a nanu kei jumso ding neiti. Huchi chaga genthei toh nakichen a ken hoilang kavet ding? Achaga ding agenthei ding khat, chaga lam genthei lam helou a kisin hi. Hiche aga kimu hi dan chu ona. Mi lah a jum tah a lha ding nei got. Ahipoi heno. Hiti chun gel hih in. Nangni jal a itobang hinkho kaman ahi. Mi lah a najum soh ponge heno. Nasei sei kangai tite heno. Nei ngaidam in. Leiset a eingailu pen nang nahi. Iti mi lah a kasuh jum diam? Nasei sei kangai tite heno. Nei ngaidam in. Pha chu, pha chu. Hiti chu hi ngai chu. Nanun naneo a pat kahin gimpi dan hi. Nahet thei ma kasei sei nangai ngai hi chu. Chita chita boi, kichol jeng ta. Kichol jing ta boi. Henge nu. O, aumdan chu sese toh gon chu nang jong nagonpi dan chu na. Ami chubang da chu sese khelkhel ngai de ong. Mamang chu pedoh jeng tang. Thimo i hello. Sese khu. Mi naopa hi a, hung in tile hung ding, chin i tile chi ding hi chu. Service ga hi kit nalai. Napa cha hon a chikal lhah hoiya nakilah hon de ham? Tulai khang kikhel te. Chutia hung cheng di mong mong nahol le mi upa ho joh hol in. Mi naopa kin chun khang hita hi e. Thu ha sei hi o. Nang jong kei hin kipui nahi lou ham? Chin, pon kathu in kimut doh hite. Toilet kache nge, tui nathal dip hinam? Kathal e, kathal e. Ipi dinga ji pol bia phone tha tha jeng ham? Aloinu call de. Hat. Hoi. Nini te na u te hung ham? Koima hung lou kahet lou. Wale, ka u te hung e, suna kona kaboi e tia phone tha tha chu la. Kahet lou chu la. Hei jong le a. Ahi jong le. Kanu thusei julou dila, ahithei pon. Ka upa toh kikhen jeng dila, kagel thei pon. Apha di intin, ase di hijongle. Kanu thusei hi hahsa le jongle jui jeng inge. Kanun, ipi dinga kahahsatna ti eikolpeh dia. Ipi ipi hile ka upa hi ga phone inge. Hello. He o, ipi nabol tam? Ka loipa toh ka gava doh hon chu. Ipi thu ta nao? He o. Lungset lamlhung joulou kahin jop chu. Ken jong kahin lamlhungsah joulou ding ahitai he o. Ipi? Ipi nasei na mo? Ahi e he o. Nalunghan di jong kahe nai. Ahia chun le jote. Lungdeilou lama hinkho manman di kagel thei tahih e. Nopmosah hih o. Nao? Ipi sei kisa nahi mo? Asuhsah beiya chu thu nasei. He o, nopmosah hih o. Nei ngaidam in. Laidang ana leng mai tan. Nao? Hello? Nao? Hello? Ipi thu ham bai? Ipi thu ham? Ninin call a asuhsah bei hila kikhen te tia phone tha chu la. Nalungan vetna toh bai. Bai, lungneo hita. Nakile doh uva ding ta chu. Hung o chite, office a natong hung lhung tante. Chitate, lungneo hih in. He o, nopmosah hih o. Nei ngaidam in. Laidang ana len mai tan. Hin, kihoupin. Hello? Hello, Hat. Ipi thu um ta he o tu ta a? Hat. Lungset tah in jing le Nini toh kakimuto na ding in gonpeh un o. Nom di hi nai mo, tulai khu anu in aha pho thim a. Kei toh jong ei kiha hausah talou u. Please. Hat. Achaina di jong le. Lungset tah in nei kihoupi sah teitei o. Avel in nang jong nasuboi kit taponge. Ole o, ahithei na tei di kan gon di. Jing le pung 11 vel le Pangphung a na um toh o. Henge Hat. Kan um teitei di. Kipa um e o. Kino tang o. Ajong le o. Kino tang. Nao. Nao. Ipi dia khen ding lung nagel ham? Ipi jeh ham? Ole, ipi bolkhel kanei ham? O. Sei tang o. Lang hing vete. Ipi jeh ham? He o, nabolkhel na themmo na ima umpoi. Ahile, ipi dinga khen ding lung nagel o? Lhing vang kalhing jou poi. Ahin, chomkhat jou le Pathen in eihin kiledoh sah ding ahi kati chu la. Chomkhat le nangah phat tadi tang. He o, nasei he o. Leiset a eingailu pen, kanu le kapa thu ngai dinga kagel lhah ahi. Hey, nao. Vetang. Tua kaloipa toh kathilbol hon hi sot talou di chu. Chuphat le henu le hepan jong in dei hon di ta chu. Lungneo hih tang. He o, selthi nunga seltho iget a ija phachom ding ham? Phat jouse akile tai. Angdang koi ding kahi tai he o. Chusanga chun lungdam sela kikhen le hen. Khonung le eini dinga vangphatna joh hi ding ahi. Khen ding thotho chu ibola lungset thim thu nei nalalpi o? Khen ding thotho chu. Ikilungset hinkho jong kimang pan lou lai, tua chai din ti pai. Ken tahsan tah kanei le, nang tahsan thei jong hilou. Gollhang khat khulai a hunga, chejong chu ka u te hung e. Suna pat a kaboi e, kalal e. Ipi dinga jou le nala neibol a, kei joh a lunghang dipa tua themmo chansa a khen ding neiti ham? Nakihou hinam? Seite. Kon genthei nati ong. Kon chaga hung pe in nati ham? Nagentheina chagat jeh a ilam lhung jo hon lou hita hila. Kei jong kagenthei nom o. Kachagat nom hisa. Genthei chaga noise chun, nikhat le pa poh di chu. Henge, genthei chaga jeh a khen ding nati le vang, ima sei ponge. Lha jong lhase ponge. Ahin, nang tahsan tah a kalungsetna hi achai nai jeng in. Avel in lungset kiti hi neida jeng tange. Nao, achai le din khatvei seh seh hijongle kalungset in neiti o. He o, lungneo hita. Itih chan hijongle kalungset jing ding. Ipi hung lhung jongle ikikhen lou di chu a. Gel taponge, kap taponge, o kalungthim idia gel jing nahi. Nagel chan in katahsan athoh jou poi. Mite lungthim in pon gel talouva, kei lungthim idia gel jing nahi. Nalhi alona, Ken lim thotho chu, idia lungset thim thu, neina sut khumpi ham. Damlou ten dam ding angaichan, hibang chun tunung hijongle, kalungset e tile chun, kalungsung natna, kagentheina ho dam tante. Mite lungthim in pon gel talouva, kei lungthim idia gel jing nei hi. Nalhi a lona, nakhaji teng jongle, nalhembi ding mi aum lou jong nahe nai. Gel tahih in, kap tahih in, kalungthim. Gel tahih in, kap tahih in, kalungthim. Hello? Hello, Hat? He o, thu najah doh lou ham? Ipi thu ta, nalunggim tuh ne? He o, jan hi, nakihou chai hon a kakile le hon a chu. Ni nei phulou helouvin ahung dammo in, cycle se se a kapui uve. Iti damlou, Hat? Kahet lou, tua hi kho jong ahet talou. Doctor hon thisan gangchal a nakikhai lou le boi ding ahi atiuva. Keiho a toh la kibang kit lou. Mi toh kilheh thei lou. Hospital neo nalai hijeh a kikhel thei lou. Akibahpi mong mong hilou le hithei lou. Ole, kaloipa toh hung hon nge a. Keini a veu tin akibahpi pi keinin pe jing hon tang. Ole hung kino hon o. Koi na ngansi ham neo? Kaloi ho kaga sei in o, hung lhung pai tauvinte. Hung lhung vah tauvinte, pa ma hu ga ngai nge. Ahithei thei nan ana um uvin. Agei ne test bol chu. Result chung sohdoh lou le. Phat ipi le insunga na umpi in. Heno, kaloi teni chu ahung lhung hon hin. Tua koi pen in apeh thei hon ding ham tia test abol peh tau hi. Doctor pa in Mamang chun thisan apeh thei tai ti agan na thei chan. Henge, henge. Bai, ka thisan hon kibang dan hi, ka pedoh vange a. Bai, che to le. He o, nan pe chai tam? Henge, kan pe chai tai. Che hon tange. Kipa um vale he o. He o, na che hon di jong le khatvei beh hung ve hon in lang. Che hon in anom thei hi e. Amahon imacha na gel ta hih jong leu, achaina ding beh in hung ve in. Nai a chan a Mang. Ole, nei kichenpi le, in le nei le gou hi khotna um ta ding tia nei gel a nei lhep lha got ham? Chita, chita, genthei in genthei lam kihet di chu. Japi sa in. No. Genthei chaka keiman nang chunga imacha bolpeh thei kanei poi. Kangailut vetsahna in katahsa chunga thupi pen kathisan kahin pe. Damnan hin nei mai tan o. He o, thou jeng tang o, na vai gei di tahi. He o, bu hung kineh doh toh, na vai gei di tai. Hei. Ka gei di tai. Che tange. Nei, nin va nong ta nom jeng ta. Chen, che te. Hiti chun ipi nan bol den ham? Bai! Bai! Bai, nahung ham? Henge. Ngo, lang hung tou ta. Ipi thu ta bai, nahung kino the thu jengin. Khatvei a ithilbol hung chu i success hung in. Tua pet vang nom nasah ding hite. Aya, tahtah na bai. E, bai phat sot tah, genthei tah nan mapui ahin. Tua vang as. As bai, kakipah val jenge. Ima jouse hi nang hapana jal a kilolhing hi a. Ipi en jong ibol thei khomkhom kibol ahi chu men. Ipi cho popo chu Pathen phatsah jal ahi bouve. El ong bai, gache pai tange. Heno. Ipi thu ta Ong boi, hung tou ta. Nalunggim tuh ne boi. Heno, ka u ka call le alah louna ni thum lang alhing te. Message che ahin thot a. Hoicham, ga ve inge. Nei nopmo ana sah hi o. Ka hung doh masanga ka umna a ji neisa ka hitai. Chilanga ho het kah in nang jong ji ana nei jeng tan. Lungset tah in neina hethem in. Nanu in ana ha sei val jeh a ka um sunga dinga kana kichenpi nahi. Nopmo sah hih o. Keima na u Sese. Hinu, hinu, hei ha. Chipa hi o, a umdan hi, Nenei hi ji neisah ding. Ama inkote hetna chu, Nenei ji nei phatna, ken jong ka nei ahi ti dan hi chu o. Alungthim chu. Thu kholtoh dot dot lou a thil nagon hi. Tuchun gampam a jinu tuchun kou than lang nei nen chensah tang. Minu mipan acha gentheina aboldoh peh e ti. Akija masapen kiti tave ta leiset na hi. Phapen chu. Naji chunga lemda inlang. Naji thu ngai le chun hijeng, tamsei ngai lou chu. Tuchun ipi nalo tam kigel inlang kibol tang. Chi thu hin nei sunan hita. Numei jong phabep ma kium ding. Heno, i iti ding ta ong. Ahilouleh a upa ho koma kasei ding tam. Hilou ngai ta, nasei le. Nanu kei hi, themmo eichan diu hi a. Chusanga chu, naloinu kitep inlang. Nu Mang koma nache kit ding chu. Heno, ka u Mang in ban eilungset talou ding. Hei, mingol. Iti nalungset da ding? Mi kitah hi a, midang hel hih lai ve ta. Aman jong nop asah hita chu. Government a kona jong sum mu pan hita chu. Gache hon ta. Nanun kasei hi, ngai ta. Ole nu, jing le che hon nange. Ana che teitei hon ta o, kasei ngai ta, ana che teitei ta. Keinu tah hi o, kabol khel lheh tah hi. Pathen dong louva, insunga kamoh jal u. Chaga kasuh gentheina, kachanu chunga vangsetna lhung dan hita hi. Boi, nei ngaidam in, nanu ngolga nangin nakisang. Nei ngaidam in boi. E o, che o, ga kimupi in. As, nao, na jinei le nana hoi cheh cheh. He o, boina um jeh in ka kikhen hon tai e, ipi jong chu. Iti dan a ong? Aman a umna langa ji ana neisa ahitai e. O, abol thei tho chu la. He o, na phat phat nam? Pathen jal a ka phat phat na chu. Nga, insunga tou te. Cho, phanante he o, thil khat ka sei nom a. Ipi thu tam, sei ta ko. He o, hinkho a dingin lungset khagui hung jop kit ta leng, ipi na gel dem? Nao, cho thu chu sei phat ni tapoi. He o, achaina ding le naonu hi nei. Sei sei te. Veta, ama ko. Leiset a nang le kei banga nu le pa neilou ho ahiuve. Amaho toh chengkhom ding le amaho panpi joh dinga kigel lha kahite. He o, kei na koma umden dinga kigosa ahung kahi. Hithei ponte nao. Na nu neo le na pa neo in agou hon lo dinga na vah u ahi. Hithei ponte. Chujongle kasei tah chu la. Lungset kiti avel agel tapou. Nei jong nei kit talou dia kigel lha kahi. Nao, nopmo sah da tan. Kei sanga nahin lungset ding le nahin ngailu ding Pathen in nahin gonpeh nante. Ijemtia insunga jong kei chaga genthei pap kadalhah kha le, ima jouse bolthei Pathen in hin lamang mai tahen. Namakho a vang phatna nahin jui mai hen. Kei vang kahinkho hi leiset a kei tabang hoa dingin phaldoh mai tange. Nei, ngo chi tate. Kei jong nangho bang banga chaga genthei kana hin. Genthei tah in hinkho kana mangin. Hinlah, tun vang ima jouse bolthei Pathen in eikiledoh sah tai. Nangho jong nalungneo lou diu. Pathen ging puma hinkho naman leu, Pathen in nikhat le nakiledoh sah diu chu a. Pathen in vang chagate eingailou e ti suhmil lou diu a.